Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 10 tarík Julai 2025. Ónorare Rohingya AMCM telebíconor torfóttu aziya sobse bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci mubarek, mubarekbad foóñsa zar. Cúrut mazé, zará diyé hítara cúkur goró, zará faiyó hítara Allar niyamotor kodor goró. Sur óur goré, óur mani uzu odde deri, to yían nogoró. Yá ekka ekka de bout agottú baró salak ói, endilla mikká iti uitaré mana gorér, iti uitaré mana gorér, iti uitaré mana gorér, hendilla hendilla mikká ekkán ciz dahá zarba. To dahá gileyó, dase óde óde bar bainda butabek fodon táa zagói, ítattu kúciye nuaçe, fore zaiyóre bekkúnore nac gorí de. Sóoli badire ze ziyót asé yían, gurufe gurufe, ze ze durot asé, Allaye bekkúnore toufik douk. Hoói faille farok goi, nodekíle óiye. Hotá hotá ekkán asé de, hoói faille farok goi, nodekíle óiye. Zará oçé añárar Amir sábore yó duk deró, eçé yó duk dedde añárar íba, oçé duk dedde yó híba, añára dec nofaidde íba yó duk dedde ódode zat íba. Ar kiccú zodi añára musáada fair, kiccú, kiccú, kiccú musáada fair, bála manúic asé de hítarattú, íba óiba ódode. Buzzó né? Baki ei ciz hínir, topik bodoli félai. Ónora deikkó, añárar Amir sábore sensar. Ene ikká loi zar, ikká loi zar. Boricál, Bandorbon, Koksbazar, Tenna, wagaira wagaira ze olor mazé, zulum hoódde duniyair mazé fulic hoóde íba, fulic hoóde íba giya nái. Ki nái hoóde fulic hoóde íbattú sukut porda nái. Íbar bútore imandari ekkán decór mazé uggúa fulicottú asé né hoó zani. Ekkán decór mazé fulic ki 2-4, 10 házar no táke né, uggúa fulicottú imandari asé né hoó zani. Fulic, fulic. Bakigín bekkún endilla ari. To raha sensar diyan dekór, yían óilde añárar ekkán very best point, beci dicár ekkán point añí báfito sailé. Jonnot Allaye ahásanir sáñte no zai, ene naboddi zabar ai, okule zai, hintu ekule ai, ahásanir sáñte Allah jonnot no de. Ar jahannamore tal bazana di berai diyé. Jonnot beci duk gorí faa fore, mogor firir mazé fade firit, firi mani foicá sára fa, mogor foicá sára beci duk jonnot faite. Allah mudai mudai e hotá iín hoi diye bekkún. Tóile ziyól háçon mani óilde ki? Ziyól hána bála maincólla. Yar age hoi dilam. Perecani dilam ma beci baze. Bade no, dase yián atikka yad foijje hísabe kúci zahér goillam diri. Ziyól hána halla, bála maincólla ziyól hána. Ya beci bura maincólla, ya beci bála maincólla. Beci bura manúic en hoilé bare burai goré. Dhoilla bodhoilla burai eriya hoóñtte thíkana dir. Ar ya beci bála maincólla. Kiyá eçe Bangalor mazé din dhoóñr dhoóñr amir ókkol accíl. Motiur Rahman Nezami hoór, Dilwar Hosen Saidi hoór, aró oinno oinno boóut alem ókkolor de asé, Abdur Rahman Biccác, einla teinla boóut dhoóñr dhoóñr alem ókkolor de asé, Bangalor ziyóle hái félaiye. Toh tuáñrattú uggúa golai diyé, foóila mottá, Rohingya koumor netaye de asé, ziyól háçer de hoilé, Rohingya koumor netaye zettó ziyól háçer, añárar azadi niccit, alhamdulillah. Gúrai loi aibó. Íba zetodin Bormát accíl, Bormát hoin dóijje né. Yé itará, tarár uore musibot, de asé hoddúa, Irane, Iranor murubbi zibá asé yá, híbaye de asé, motoba bura zibá asé, híba eriyó. Nam ekkana bezuitta mikká de dóitto no sair, noóile bezuitor. Híbaye Israilore hoil, duniyar mazé tui Israile zedin niki añdá cúan pelin loi aiyóre añdá duk mariyóre dhoóñr dhoóñr manúic hodún mari félaiye no niya, 1200 hoto zon manúic maijjé, 1080 zon hoto zon manúic maijjé buli hoór, edin hoil de. Hóde giya wa. Duniyar mazé tui moutore keén dawot dili ya? Keén? Tui mootore ken dawot dili ya, en hoó. Toh, mootore dawot diyé buli hoiyóre itará hoódde añáre kessú gorí no faribó, Israile en hoil, akérotte zin foila cúrutte cúrutte eddin de asé maincé deké fán gorí di feçáil. Bong tong hodún drone tron, 300-400 drone meçitte alga gorí 2000 goi, 2000 goi bong loi di feçáil. Uitará hín hoódde añáre ekku dine mari furai felaiyé, en goijjé, ten goijjé, men goijjé, men goijjé, tará kúci zahér gorér. Ettór mazé hypersonic hoóde uggúa bonga, íba ure de, uore mikká zade íba. Agottú silver óidde óil, añár decót bádiya, bádiya dui zat. Hodún silver ói asé. Silver ói motolob, silor dóil uri beci fare, en uwa uri goi fare, gur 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 fagla, uwa uribo goi, lami tui en lamibo in. Íbare silver ói hoó, guricce mikká, táke de gourur gundá. Bahá inor. Anda horainna baade, horan thatile baade oinno thaimot anda no fare. Silver or dóil zibá niki hypersonic missile hoór, íba uore mikká fús gorí uçé goi. Uçíbar cómot mazé minite 3 kilomitar uçé. Duñre de minite 3 kilomitar. Te íba 10,000 kilo uore mikká uçíyore baade lame de minite 600 kilomitar tes loi. 600 kilomitar tes loi lame de eçé íbar hon, íba hono computer or mazé íba lame de yián dahá no za, 600 kilomitar tes óile suk uddá no duñre engori. Nizor suk zibá asé, Allar kudurote zibá diyé, íba suk uddá edun tes no duñre. 600 kilomitar tes loi mikká fore de. Durun, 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 durun. Ítara lak koti tikka security, honodin kiyé kessú gorí no faribó. En ten hoil de. Ekkuar mariyóre bañdí diyé murubbi hoóde silver giyan ni. Mootore ken dawot dili en hoó. Yá yó de asé Bormat táite. Añárar Bormare hoil, Rohingyar hók dile de, añárar bocók Ataullah sábe de asé Bormare hoil, Rohingyar hók dile de, noóile tore añára sar hoddá gole hoil diye ari, noóile tore añára de asé jan saiyum, ar gúñça dec fana ói zaibói tor. Allah, Allar olir hotá barabor sóiyi, gúñça dec céc ói giyé, kul guri no fare na sori, ze zare zentú fa entú mar de. Ze zentú fa zare fa zainla fa inla luter de. No? Kintu híba zettót ekule baraiyé, ítara dóribo ri, iya musibot ítarar uore dóri mottor, ítara dec de foila dóri mottor ol fatari ói giyói, sodo bodor ói giyói, furai giyói. Toh, iya zara asé, ítara hodún señsar diya, tarar bútore hodún, tarare señsai bolla hodún uçíbo de. Kin, aror loi bazi uzi hoódde, firor loi ke mockari, firor loi mockari goille, ar theng lulu ói zagói, suk andó ói zagói. Toh, halot hín soler de. Toh, baki ziyól hána hoódde Rohingya koumottí kitab lekíle ibar baade kitab no aibó. Honnúa, mane, zodi se history zodi honikiyé leké, añárattú de hono fonna history leki fare de, hédun fonna Rohingya koumor bútore mor kiyale nai. Kiyá aijjó kaidatte alok ói no fare. Hono uggúa fonna lek ói aiyé. Cahe íba koume kobul gorók, ya no gorók, en gorók, en gorók, honikiyé aijjó kaidatte alok ói no fare. Toh kaidatte alok ói no faille, kaida íba forile íbare mastor en hoó. Kaida foijjé niki mastor en hoó, íba yó kolome tolome, tamacá, macállah. Allah e dok bas. Toh zodi héinla ma eçiyó zodi leké, añárar bocók sábor de asé, history beci dui sair 10 bosór lekíle furai no faribó de halot. Kiyá, halot so de asé, hono neta Rohingya koumolla, Rohingya neta ziyól háitte de nai. Cáin cagiri soille de, kúlasa gorí táikke de héndilla asé de. Hono neta, sóna to. Hono neta. Étalla 3-4 házar fouc ó ziyólot mazé ziyól háitte, Rohingya koumor dui sair 10 házar manúic ó cóhid óiye Arkanor decór mazé Rohingya koumor, íin ó ebaror hotá hoóidde. Toh guñça dec ó luthi giyói, toh íin lekíte lekíte lekí kul no faibó. Tétalla hoóidde Rohingya koumottú foila cúrur mazé de asé koumor history banaile íba muúntu táibo ziyól hánat. Azador mukó híbar átot Allaye diyé de. Ziyólor mazé yó señsar dó dode íbare. Híba Allar waste jonnotollá, jonnot faibollá, Allar razi goríbollá niyote giyé dé tolla. Íbar zan yián zetodin asé, etodin fán íbar uore, Allah tara tara ke, tara tara ke, Allah hoiyé dé hotá iín. Ar íba buli no. Aiyé uggúa muúmenore Allah ye héte jonnot no dibo, beci emtahán goríbo en hoór. Tin íbar uore emtahán soledde. Par añárar ham bon nái. Íba eçé duñredde, duppadde, maze maze ek cóçok dekódde ya. Yián ekkán very big point. Ek cóçok hoddin bade bade ó kuçot, hoddin bade bade e kuçot. Tuáñra ekkán dekódde, yián ekkán beci mozbut point dekót tuáñra. Kiyá hoiyé né? Híba ziyata asé dé yián dekór. Agorce zodi furaiyó zagói, Allah no gorók, Allah ye lamba gorí hoiyá dók, tóile añára ekkán dase system loi fai endilla azadilla buli loçiyóre zan di félaiyé. Ziín niki Yahaya Sinwar hoó, Filistinor mazé, Lebnanor mazé giya buli hoó, te iín bekkín ki azadilla buliyóre koumolla cóhid ói giyé, hoilé cóhid ói giyé, marat mazé, marat cóhid ói giyé. Te tóile añárar íba yó koumolla loçíte loçíte, koumolla aziya ziyolot foijjonto hoto fulic fiyada loi, hoto ukil loi, hoto duniyai loire mukabela gora forer. Yián añárattú beci big point yián. Kiyá? Añárattú mukabela goríbolla yián ADR court or loi gorédde no. Íbare 100 tán aró dibo case, ekkán no. Aijja de 110 tán, aró 100 tán dibo. Ín duniyai loi mukabela gorédde híbar loi, íbaye duniyai cíyar loi. Rohingya koumor neta tuain ó fade, neta iye, ya neta ya íba asé en hoódde. Duniyai cíyaye, ehóno nela dibe raitta. Mok loiyóre tuáñra uggúa ói zogói, Mogor tolottí za ham gorógoi en hoódde óile. Sirif yián híbaye no mane. Kiyá no mane de, íbar imane no de de tálla. Noóile raitta nela dibo. Accá, ene. Toi híyan añárálla buliyóre beci íba duk fon. Añárar cánti, yáni bouwe fua biyaré uri kúci ór en hoódde. Kiyá boute beci dukkót. Delivery time ot bou beci dukkót. Fottí uggúa bou uri, bou mani bou. Toi bouwe fua biyar uri yián cer, hoódde añáttu nati aiyér. Óre, feçor filaisi mori zargói. Mane, Amirabad zargói, uri yián cer, unti bekkúne kúci gorér, hañ, añáttu héndilla, héndilla, héndilla. Kúcit mazé ekkán. Te táile añáráttu, íba iye ekkán duniyai loi mukabela gorí faredde cis yián, yián ekkán duniyai loi mukabela gorí faredde cis yián, añárálla buliyóre very best, beci, beci ekkán mozbut point. Allaye, dase yián, íba iye ziyán tuar, yiánor mazé íba iye fottí zonor háñcor eddoilla no. Ok? Rehi baat añárar tiger ókkolor hotár eçe. Tóile añáráttu sobsete kéyal gora foribó de security re beci mozbut. Security motolob Allar security ttu bare security nai. Allaye thala mare de íbattú bare thala nai. Allaye, dase azab de de híyattu bare hono azab nai. Oito Allare dóri táko, kafer anda ói zaibe. Wallahi kafer anda ói zaibe. Allare dóri táko bas. Neta zoggói faárot, ziyolot. Tuñí Allare razi goríballa niyote ziyánolla goilló, tuñí yíanor uore otol táko. Yíanor uore otol tákile Allah tuáñr fúti táibo. Allar wada kélaf no. Sobsete tuáñttú buzí fara foribó de hotá yían. Allaye ziín kosom hái hái ore hotá hoiyé, hín tuñí Allar amolor, Allar sistemor bútore golo, Allar wada Allaye fura gorí, fura gorí, fura gorí mumikká zaibo. Tuñí kiccú cis ot faiba, ar kiccú cis ot no faiba. Kiccú cis ot faiba de yíano Allaye tuáñre ot gorí dibo de, kiccú cis ot faiba, ar kiccú cis ot no faiba. Allah hén gorí de de. Toh Allare sinibálla buli ore kúla asman edde zobinore kiyal goille Allare becók sinno ói zaibo tuáñtte. Ar meçi bútore manúic moredde ibare dofon gorai dedde yíanore kiyal goille tuáñtte becók Allare sinno ói zaibo. Allare sinibálla buli asman thuni sára thiya gorai aijje. Zobin yían zedún hosara goríba, ziyót goríba, yíot hosara de, baki yían pak. Zobin yíanor mazé duniyait zedún mohóluk asé, ín bekkúne zobin yíanotte hái farer, ze ziyót asé yíanotte hái farer. Yían Allaye ítare yíantu hána der. zobin yíanot. Iín sistem tuñí Allar sistemor bútore zotó góliba goi, Allaye tuáñr sistemoré faldai diba laibo. Tuáñre, tuñí Allaré beci bútore geherair sáte zaiyóre dekó, nozor do, Allaye tuáñr nozororé barai barai, barai barai, nozoror muúnti muúnti Allah age fise, muúnti fisotti, Allaye tuáñre hín dahái felaibó, dekíba tuñí. Étalla tuñí Allar sistemor mazé gólo, Allar wada Allah fura goríbo. Goccác, yáni tuñí zodi misá añsá dekáwa kessú goró dóile tuñí yíanttú ficcá zaiba. Kiyá tuáñr bútore hodún cis dekáwa asé. Étalla Allar baáre asé de ítarar, bútore asé de ítarar, bekkún Allar átot. Fir baade zaiyóre tuñí ekkán Allar sistemor mazé gólor goi de, juan hale, juan hale, zattú niki juani hoó de yían asé. Allah hoó de, to Allaye zaré diyé, zattú niki juani hoó de yían asé. Toi juan hale Allaré mane, manúic ókkole saiyó. Kende? Allaré mane. Ítar ham gorí baade 90 fisót. Hoto? 90 fisót. Juan hale, bura hale te mane de mane. Kiyá? Théngor kúñçotti lóti matár suli foijjonto faiyóre dóla óigiyoi. Ítattú honó arekkán acá borcá kissú nái. Íte áñçedde háñsa dólium fakka efán goríyore. Toi thaim furai giyói. Ya mosóit dóron bade honó gottí nái, hamottí algó óigiyoi, keñl bis, dhák bis, zikká zar ikká, edikká ma zar goi de, hóde ki ikká firai no fare modde. Mane, zikká sairi holla ikká ma de ikká zar goi de, hóde ikká gorí no fare, hóde firai no fare modde. Toi íte endilla ma mosóit dóijje. Yían de mojburi dóra. Yían mojburi dóra. Honó mikká bandarai no soledde hétallai, galor façi bepsir foçor dóil uranot óiye bana óiye de hétallai, honikiye firi no saibo de hétallai, ki maiyafua, ki morotfua, íbaye maiyafua óile mosolla dóijje, morotfua óile mosóit dóijje. Íbar thaim. Yáni 50or baade, 60or baade, héndilla tiriya. Há, beggún furai giyói, ar zu tomonna ar kiccú nái. Abki yar baade juani hóde yían 15 bosór lóti uore mikká, 18 bosór lóti uore mikká ziyán juani asé, yían kurban gorí faron, Allar nozdikor mazé beci, beci, becók, beci, beci muhabbotor, muhabbot goré de Allaye thaim yíanoré. Juan hal ziyán asé yían. To endilla thaim yíanor mazé bekkíne Allar te maner musolmanor fuain. Mogor Allaye hoiyé de hé mozin goittó sar. Lekin tar gam baade. Tar gam baade. Tar gam honnán en hoilé, dóñkor mazé failé maincór gín ó hái feler. Uda sindir mazé oñl mari der. To ekka sosoitta mosoitta óile kissú foicá gorí tokor de no tok, ekka tel tailla mel tailla óile sañto bon, jeçaito bon, mouto bon, hala hali hono kissú bad no der. Foriyar nizor, uitar, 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 beggín háiyore furai fele. Ín juan halor hotá hoidde. To ei juan hale ín beggín gorí felai baade Allar héçe zadde. Allaye hoiyé hoto goijjó de óile yó by chance cótanolla no faro diri tuáñra touba goró. Allah maf gorí dibo, en hoiyé rasta yían alok. Te ín gorí felai baade Allar héçe zadde. Lekin 10 fisote, 10 fisot, takriban 5 fisot, filmiya 5 fisot, cóte no goríyore Allar héçe zar. Héçe bútore tuáñra yó, añárar ekkán dile lode. Morar mazé tuáñra ziín Allar razi goríbolla niyote giyó, kúci zano, perecani za, Allaye, Allarre razi goríbolla niyote zon, Allarre keéngoríyore razi gorí faribá de, yían perecani tákon demakor mazé. Te héçe bútore tuáñra yó, kiyá tuáñra sañto boin, jeçato boin, muoto boin, ori hañla, decos, diyor, miyor, í señsi, meñsi, zoikko, moikko, ín bekkúnore eri diyore Allar rastat foóñiccó goi diya, ín bekkún ficottú tuáñrattú mori giyói. Te héçe 5 fisot, 2 fisotor bútore tuáñra yó. Tuáñrar dóilla aró duniyar mazé asé de ín beggúno. Accá, ene. Te tara hoidde héçe bútore, mane, cómoi. Thaimor mazé tuáñra goccá ciyar nogoijjé, sañto boin, fissá firi saá nogoijjé, tuáñra Allar rastat giyó goi de, íba honó hazor nozaibó. Híba zodi zadde óile toi, keén hoó, sahaba keram ókkolor, to, siri tiri tuáñra kúli só. Ya, éilla ficottí juanir loiyóre, sá sain goré de, endilla zedún has karbar asé, tuáñra hín bek diyóre, ficottí eriyóre, Allar gán agottí diyóre, zibáye zai fare, íbare Allaye hoódde, aññí toré wada mozin loi zaiyum en hoódde. Allah ziyán wada goijjé, Allar wada mes nái, Allah song goijjé de yían mes nái, Allaye hoiyé de yían mes nái. Mani ki, iín noóibo de héen nái. Ene, lekin tuñí iín duniyabi fitna, fitna has karbar, saiya. Tuáñra eçé has karbar goittó di beçai de no. Has karbar, fuzzi ain, ador muhabbot, sañsaró, jeçaró, mouró, iín sistem iínoré tuñí félaiyóre zaigói faijjó de yían. Kodom foóila ibá baráiyo de théngot, tuáñre Allaye tuáñr kobzar bútore, tuáñre, tuñí Allaré de asé siní faijjó de yían, Allaye huddúr sinnó de yían, tuáñr dilor bútore Allaye góliyóre tuáñre rasta dahár. Tuñí dekó de yían Allah dahár de tuáñre. Tétala, tuáñra héndilla giyó, héndilla gorí gorór, e halotor mazé cóhid. Yían ma cóhid. Furai gilí goi. To ham yían zari, añára dec faiyedde no fai hén lagedde no, ham yíanor mazé tuñí kurban hoi zao. Keén? Duniya yían hondilla óiban. Ikká muúmikká zin hoóidde, ficottú féla dito hoóidde, muúmikká zin zindigi tuñí giyógoi, murat zaiba iccót, koumor hamot, dini hamot zaiba iccót, eçé zin féla giyógoi. Hindustani ókkole hoóban juruka gulam. Mani beçiya indor gulam boniyóre zai no faredde eçé. Ekka ekka mon táiliyo. To kiyé muhábbot, piyar muhábbotor mazé zai no fare. Noóile añitta manúic no asé de eçé. Dui cót 10 lakor mazé 3 lak manúic no ni. Añitta manúic no asé né. 12-14 lak maincór mazé 4 lak morotfuain nái. Bum bañdiyé kiyalot zindigi furai giyói de zarar hotá ariya, ítarar hotá hoiddé. Kiyalor mazé bum bañdi, furi faro de héndilla de 2 lakor uore táibo, ziín oittor faraiyé de manúic asé, bura ókkol. Hítara yó mootore dhoradde. Mui morim no hono, mui bekkún gilé giyói, mui foran asé de yián Allar hañsé cúkuriya, mui hono morim né, moittó no saádde tará yó. Te endilla manúic ó lak dui lak asé. Te ine beggúne zodi zar zar uggúa uggúa kiyalor mazé bum bañdiyóre, bum uggúa átot loiyóre zodi tuáñra óre zai fuçoitto zoódde óile, fuçibar óre Alla razi goríbar niyote zoódde óile. Lekin íbaré duniyaye zaito noder. Kiyal sibi diri diri, zikká zar ikká zar goi, behói hoi, behói hoi. Mane kiyarare oin dahái ebang goríyore, kiyarare oin zodi ebbar dahái de óile, íte kiyara uzu nuáre, fatari añçe de. Moloi kiyara saiyó na, gurgur, gurgur, gurgur duñre de, lal lal hañsa hañsa dóri ar. In sorgo ókkole beci sine. To kiyara oin, behói de behá zar goi, lekin behá zaniyan keén goittám añí, zaniyan beggún furai giyói, moza hañsa, daat furi giyói, tuldari fai giyói, sokol beksir foçot dóli giyói. To bekkín ói giyói de udda, to behói de behá zar goi, óre zaiyóre na bóle, cóide zaigói na, yián. Toóu dhoradde, eddur behá óiye de behár mazé udda zindigi goittó mon. Allah, tui more basaiyós. Behá óile sóiyi. Hotá buzón né? Hé, héçe yó bañr thana eri no de. Accá, ede bañr thana eri no de. Bura óile bura, zar thaime te eri, za tomon, zeça tomon, juan hále, bura hále, zein sul fatar, híba eri no de, de. Óile uggúa, no óile no uggúa, zuban ta asé. Mane, daat no táile ki óiye? To, íba eri di no fariyóre, óre zai no faredde. Zaito saile 2 lak zai faribo, endilla bura manúic 2 lakottú aró beci asé. To, juan ókkoló héndilla, juan ókkoló beci manúic asé, lekin duniyabi fiil íba eri diyóre óre zai no faredde, zaito saile beci zai fare. 2-4 lak zai faribo. Cúndor gorí tíyaiyóre zodi nafot doijjar hañsattú doro gorí mute, beggúne, juan fuain doro gorí kuñtái, juan beçiyain beçain beggún zaiyóre zodi rasta hañsat zaiyóre nafot doijjar hañsa no, biccác goró yián dubiyóre azad ói zaiboi de. Hédi manúic asé hoiccá boin. Bal Allaye híntu kessú maincóre dil diyé dé. Fottí zonor ham no, duanor hañsat boi, cuñça. Thiañ no táile ói zatte baki loir, baki loite loite ar duani anot no ódda zar. Ene, honóddin faile ruwa tuwa ruiye kissú ítare diyére abbaró baki loir, toó óre. Kiyá? Iín fottí zonor ham no. Allaye zaré kobul goré. Yar bade Allaye kobul goríbolla Allattú bicí maga foré. Kende? Allattú bicí maga foré. Mage de héçe yó, dase bicí Alhamdu zibá sura Fatihar maáni zibá asé. Mane, Alhamdu Córif zibá asé, íbar maánire tuáñra cíko, íbar maánire cíkile háñçite, aite, zaite, boite, neitte, gari solor, fotótte áñçor, duanot boiccó eçé, tuáñra bana híba zodi foijjó dóile, honnúa, Alhamdu, íba to fottí musolmanottú aiyé. Eén hono musolman nai, íba no aiyé dé. No? Zodi se sura Alhamdu Córif zibá asé, íba zodi tuáñra íbar maánire cíko, íbar maáni guñça zodi cíkile, tuáñttu duniya yíanor mazé Allattú tuñí ki magor? Allah, tui age laánot diyós dé, héndilla more laánot, koum ze koumoré laánot diyós, héndilla laánotor koumottú more basai rakís, more sóiyi rasta dórai de. Allattú magor dé tuñí, tor bicí cúkuriya. Tui kiyamotor dinor malik. Allah ín eçé hoódde Alhamdur mazé. Tó tuñí cis íbaré Alhamduré forát táko. Boibar cót, tiyaibar cót, áñçibar cót, neçibar cót, boibar cót. Híbaré tuñí forát táko, híba mukammal tuáñlla dua ógiyoi, éçe bútore híba foijjó dóile dua halas. Allaye tuáñre sóiyi rasta dahái dibo. Sóiyi ham goríbolla toufik dibo. Kiyá? Arob koumoré zodi ziíne maito taito hátgana aiyé, asé to, Lebanani wagaira wagaira, bout besalar manúic nai né? Uggúa zodi thiañ dile, 500 thiañ dile, ó Allah, dua goitte goitte goitte, tuñí fúnile tuáñr dil uddá kúci ói zaibo. Añárar gínoró ek thiañ, dui thiañ, fañs thiañ, cúkuran. Allah itarare rahámot gorouk. Dua te asóle yián. Yar baade itara etto dóilla dua gorí zane de. Yíayo, hoitó saidde ki tuñí Arbi zuban, Kuranor zuban, Kuran hoódde héndilla, Kurane hoódde héndilla, Allaye hoiyé de héndilla zetto tuñí íba foródde no, íba tuáñlla ói zargói de, dua íba. Tuñí Alhamdu foródde no, íba tuáñlla ói zargói de. Íba forór, uba ói zargói, dua ói zargói. Hoór dóilla faida. Buzzó né? Tó, etolla bóliyóre, tuñí bála hamot, bála zagat, bála zagat mazé estemal óibolla bóliyóre, tuñí Alhamdu Córiforé foró, héçe íba zettór mazé tuáñr dile dine 10 bar, 20 bar, honikka boiccó, Bismillahir Rahmanir Rahim, fori mottor, fori, fori, dui sair fañs bar fori félo. Honikka añçor, eé, teka zaitam boi duniyai sai sai, buçur gori dui sair fañs bar fori félaila. Honikka boiccó, dui sair fañs bar fori félaila. Kiyá? 1 minit no lage. Ekbar foitte 1 minit no lage. Foró tuñí. Dine 10, 20 bar, 50 bar, 100 bar. Tuñí zodi Allattú 100 bar tuñí Alhamdu foijjó, 100 bar Alhamdur sistem yián tuñí Allattú maiggó diya. Allah, tuñí añáre sóiyi rasta mozin sola, sóiyi din mozin sola, tuñí, tuáñr beci cúkuriya, toi tuáñttú dase añí modot sai, Allattú modot sóo, eçe ham, Allattú modot sai, toi tuáñr ebadot gorí, añí tuáñttú modot sai. Toi iín Alhamduye tuáñre, tuñí Alhamdu foródde, íba Allaye engorí magito hoódde, fottí hádise hoódde, Alhamdu noforíle nuwas uddá noóibo. Añára decót to añára Alhamdu imamer fóti niyot bandíle Alhamdu noforí, no? Alhamdu noforí. Alhamdu Córif noforí de, dase imame doóñr dhoóñr gorí foródde óile imamor fiçottí fiçottí dil duñrer, bas furai giyói. Héndilla eggúa sistem, mane añára kerat noforí, nizam mai táki Allahu Akbar en hoiyóre. Te eçé dase hoódde, Alhamdu ze nuwasot no foró, íba nuwas no en hoór. Baki raha buzonor ferfar, eçé bútore ki asé híin, cék ókkole zanibo, moulovi no. Tó, mogor añára eçé aiyóre óde Alhamdu fottí nuwasot, fottí imame foillé forir, imame no foillé forir, añára fori félair. Kiyólla? Allaré dhoraidde. Toi alhamdulillah, endilla kimoti ciz de, tuñí híbar bútore tuáñr zindigilla bóliyore Allattú ziín magiba, Allattú ziyán magiba, Allaye hoiyé de torika mozin óite fare, tuñí oinno ekkán kissú maile mai zanor ne no zanor, yíanor honó kiccú nái. No? Mai zanor ne no zanor honó kiccú nái. Mogor ibár mazé tuñí Allaye hoiyé de zendilla, Allaye zeén zeén hoiyé de zendilla, to bas, tuñí fori felo na tuñí, tuáñlla ógiyoi ibá. Dua yó ógiyoi, rasta yó ógiyoi, modot ógiyoi, bekkún ibár bútore kamel ógiyoi. Etolla tuñí sóiyi rastar mazé solibálla bóli dua goró, dua goró. Sóiyi rastar mazé keéngorí dua goittám, duate gorí no zane munajat dórile, Allah, tui more rahámot gor, Allah, tui mor maare rahámot gor, mor bafore rahámot gor, mor dada dadi egana goijjé, arailla baraillare bekkúnore rahámot gor. Allah, din Islam mozin solibálla toufik de. Allah, mor ibá cót kolma nosib gorí dis. Illa illa di dua magile beci 3 minitor bútore guñça dua fura zagói. Fura gile goi akérotte dholi di zagói gore. Abke tuñí zibá niki forat táikko, forat táikko, forat táikko, forat táikko, raite 100 bar, dine 100 bar, 200 bar, 500 bar. Tuáñlla ibá dua boni zargói. Allaye tuáñre ibár mazé dui tin dilla gorí ajor der, tuáñr sehétolla, tuáñlla, tuáñr zindigilla, tuáñr muúmikkar fiucarolla, tuáñr jonnot hamaibálla ibá ahásan gorí der, magite magite, magite magite. Kiyá? Tuñí zetobar boiccó, etobar tuáñr firistaye lekí félaiye, Allah ibá eddine 100 bar alhamdu boijjil. Allar tarif, Allattú beci fosón. Etolla báiyain, hár ottót murat asó, ferat asó, zeddurot asó, koumor ham gorór, dini ham gorór, alhamdulillah, tuñí forat táko, tuáñtte Allaye nafakkán nelai félaibo. Dinnán tuáñre, sóiyi rastagán tuáñre, sóiyi amollán tuáñre Allaye dibo. Kiyá? Allaye wada goijjé de, wada yíanor mazé hólol nái. Allaye ziyán kosom háiye, kosom yían bettó nái. Allah hámaka tuáñre dibo de dibo. Allah, Allah toufik douk. To bekkúne añárar, bekkúne ami sábolla dua goríba, hás gorí, dase ze zeddurot asó gom táko, Allaye dua goijjó, añíyo tuáñralla dua gorim. Óno, ere bútore bout dhoilla bodhoilla giyói de ottór mazé báiyain. Bout hotá hoiyí, bout zon loi hoijja bazai, rengori tengori. Ken demak 40 baade demak aiyé de. Yót uggúa demak, cóñço demak asé, étalla hoódde maincé, yiántu no maijjó, sáñsdar ókkole hoódde kiyá, matá ibáye eçé der. Yót bor demak, yót cóñço demak. Guilla mas kúlile hoi faribá, guilla masor geñçir mazé asé ibá. Kiyá sira sira geñçi diye, étalla ottót ba. Yiántu yót der, ibáye agagura der, étalla yiántu no maijjó en hoódde. Toi tuñí, dase ki nam hoó, tuáñr sistem zibá asé, ibáre tuñí keéngorí dóri raiba, keéngorí. Allah toufik douk, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Étalla hoódde añálla dua goijjó, añíyo tuáñralla dua gorí, bec gorí ere. Golot solot zodi einla hoi félai dóile, sistemor mazé age, 40 farai ere, 40 no fara, e solat no buzí, bekkúne maf gorí diyo. Allaye tuáñrare rahmot gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.